Hola, buen día. Hue ye a Calcenada, una carrera que se fa dende l'anyada 2002, y dentro d'un ratet pasarán astí la chent de BTT, que son fendo a carrera luenga de 111 kilometros. Y isto ye uno d'os esbarres que tienen que fer, pero creigo que encara les ne queda aproximadament unos 40 minutos dica que viengan por astí os primers, y lo que voi a fer ye puyar a veyer si me los trobo, y si no, pues lo que faré ye baixar y plegar dica astí pa dimpués ir-me dica un atro puesto y continuar veyendo a carrera, y nada, ya tos iré contando. Este ye uno d'os paisaches que vin hue en a baixada que tienen que fer dende la cota 1881, y por esta pista se plega enta as Cuevas d'Anyón, baixando profés. Y mira-tos qué polito que ye. Por astí tamién vin a una atra pista que no cal pillar, que ye muito polita. Ya veyez. Voi una mica mas enta avant. Son agora as 9 y meya. Han saliu a las 8. No me pienso que dica antis d'as 10 puedan estar baixando isto. Iste ye l'esbarre que cal pillar ta puyar enta lo Moncayo. Cal ir-se por astí. Iste es l'esbarre. O sea, no cal tirar enta debant, sino cal chirar enta la cucha. Soi puyando enta l'Ananicoa, por tot isto baixarán agora, por toda esta costalera. Ista pendient tiene alturas un 10%. Bueno, vamos a gravar una atra baixada. Agora somos enta l'esbarre que tienen que fer ta ir enta la espelunga d'Anyón que bi ha astí baixo. Astí ye l'esbarre. Astí ye l'esbarre. Tos voi a mostrar una mica o paisache que vin dende astí. Astí baixo ye Morrana. Ahí se ve una puyada debant de yo que plega enta la urbanización Bella Cumbres. Ixo ye o Cerro d'as Pilas, que puya por ixe mont que no se vei. Tot isto ye o bosque d'Anyón, de pin royo, que plega dica la punta del Caiz, 1820 metros alto baixo. Y por astí ye l'esbarre que cal que pillen los d'a Calcenada. Encara no tos había mostrau bien a bici. Astí la tenez. Ruedas de 29, doble suspensión, la batería de 500 vatios, motor Yamaha, freno devantero de 180, no, pero ixe ye o zaguero. El de debant ye de 203 milímetros y o zaguero ye de 180. Astí veyez, esta ye a velocidad máxima que he feito hue, 41 kilómetros hora. Isto son os kilómetros, 13,4. Os kilómetros totals que levo con a bike, 4186. Isto ye a distancia que puedo fer agora con el modo eco, que levo puesto todo este inte, 87. 55% de batería encara. Ista ye a velocidad meya, 16,5 kilómetros hora de hue, profés. Son a 10:27 y encara no ha pasado nadie por astí. As 10:36 y encara no ha pasado dengún por astí. Bueno, como tos diciba, m'he venido astí, a man de a urbanización. Tamién astí bi ha una cuesta prou polita. Y astí se vei bien lo Moncayo. Bueno, hai que estar que puyan por astí os primers. Agora son as 11:10. Por astí son puyando. Venga. Son los primeros. Por astí ye puyando o tercero. Ahora son as 11:11 minutos. Fa un menuto que han pasau estos atros. Venga, a un minuto los tienes. Han pasau dos, han pasau dos, sí. A un minuto están. Venga. Agora son plegando un atros dos, tres, van chuntos. Fa, me pareix estar 7 minutos cuan pasen por astí, que son os primers. Venga, que no queda nada, va. Hace 7 minutos que han pasau los primeros. Venga. Sí, hace 7 minutos han pasau los dos primeros, hace 7 minutos. Y el tercero ha pasau hace 6 minutos. Venga. Por astí plega un atro. Fa 10 minutos que han pasau os primers. Venga, venga. Voi baixando, iré grabando a la chent que ye puyando. Ya. Sí.